Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Holy Spirit, we welcome you. Namaste, ni hao, noa e meuri. Ni sa bula vinaka and a warm welcome this wonderful morning to our Miracles to Happen program, which is aired live on Mai TV from Monday through to Friday. We thank the Lord for a program such as this, a program that reaches out to the nation, to the people, regardless of race, regardless of creed, regardless of color. This God has been faithful. He has been faithful before, He is faithful now, and He'll be faithful forevermore. And we take this time and the opportunity to thank the Chief Executive Officer of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, and Mr. Stanley Simpson, not forgetting the New Methodist Christian Fellowship General Superintendent, Senior Pastor Atunaisa Bosea Vulaono, and the hardworking team here at Mai TV that have designed, that have allowed, that have prepared, and now bringing life to you in your very own living rooms. We also welcome you, our viewers, those who are tuned in locally, from wherever you are tuned in from, be it the comfort of your home, whether you are viewing this, or you're going to view this later, you are viewing it now on your mobile apps, or with the family, together with the family. For those of us in lockdown areas, for those of us in the towns and the cities, in the settlements that are tuned in at this very hour, we warmly welcome you in the mighty and matchless name of our Lord Jesus Christ. We do not forget our brothers and sisters who are tuned in from abroad, whether it be the UK, in the US, in New Zealand, and in Australia, in the Pacific Rim, wherever you are seated this wonderful morning. We greet you. We greet you warmly in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Today, like every day from Monday through to Friday, we have the opportunity. We have the opportunity to bless our nation, our people, and for the viewers through prayers. And we are truly and honorably blessed to be here as participants this wonderful morning to host the program, but also my two fellow colleagues who will be assisting me in prayers. Prayers that each and every one of us who are watching live now, prayers that we need. We have seen what our common enemy has brought to our nation, has brought to the world. It has brought us down on our knees. And we thank the Lord for an opportunity such as this. For we as Christians, we must take it with a positive mind. We must take it and with both hands. Because it is a time for our building our relationship with the Almighty. This wonderful morning, I also welcome into the studio, as I mentioned before, Senior Pastor Malani. Welcome to the studio and to the program, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, and Pastor Dusilele. Welcome this wonderful morning. For you all our viewers, we will be praying over three common topics that in one way or the other play a vital role in our lives. Here, especially here in our nation, Fiji. And I ask you, as you sit in your living rooms, as you sit in the comfort of your home, pray with us. Close your eyes and be one with us. Because the word of God says, where there is unity, we need your unity. We need your attention. We need you to pray with us. Then, only then, He will command blessings. Blessings that we really need at this time and at this hour. This morning, we are going to pray for the vanua. We are going to pray for the government. And lastly, we will pray for the churches and the different denominations. Let us bow our heads in prayer. Keimami cuva na vakavinavinaka vei kemuni Turaga ena mataka talei ni siga edaidai. Keimami mai vakuria tale na itavi vakanomuni sa tekivu qaravi oti mai na rua na siga sa oti. Keimami mai dabe kina Turaga na loma ni studio vinaka oqo na mataka vinaka nikua. Na nona vakanamata tu mai ko Viti, ko vuravura Turaga, era dau nanamaki ena aua oqo na 11 kei na 12. Ena kena iulutaga na cakacaka veivakurabuitaki, miracle do happens. Ena neimami bula kei na neimami vanua kei na vuravura oqo. Keimami vakavinavinaka kina ena vakamuduo na mataka ni siga edaidai. Ni tu na vanua keimami vakanuinui ka vakararavi kina. Ni sa cava na kaukauwa vakatamata, na vuku vakatamata. Oqo na vanua keimami sa dau rai kina vei kemuni Jiova ni lewe vuqa. Ena mataka ni siga edaidai, na veika e sega ni rawata na tamata. Nona vuku ni sa dau mai cava, na veika e kila. Oqo na vanua ko ni sa qai dau tekivu kina Turaga ena mataka edaidai. Keimami rokova ka doka na nomuni loloma levu kei na nomuni veivakarautaki ena mataka edaidai. Keimami nanuma na imatai ni ulutaga e tu e matai keimami, na vanua vinaka oqo ko Viti, keimami tiko kina na kena itaukei na lewena ena mataka ni siga edaidai. Na bula ni veikorokoro vakaviti, na bula ni veiyasana, na kena matanitu vuna e tolu na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa masu vei kemuni, keimami tataunaka vei kemuni. Na bula ni matanitu vanua vakaturaga o Kubuna, bula ni matanitu vakaturaga o Burebasaga, bula ni matanitu vakaturaga na Tovata, na mataka ni siga edaidai. 195 na veitikina na Kalou. Ena yaca i Jisu ena mataka edaidai. 1193 na Kalou. Na veikorokoro vakaviti, na kena veimataqali, na kena veitokatoka, na kena veiyavusa, na kena veimatavuvale. Keimami sa masu ena mataka ni siga edaidai Turaga. Mera ubiraki ena nomuni dra. Ubiraki ena nomuni dra. Ena mataka ni siga edaidai ni keimami kila oqo ga na vanua e tarovi kina na veika e tara tu na neimami vuravura kei na neimami vanua oqo ko Viti. Sa i koya na nomuni dra, koya keimami a mai voli kina na nomuni tamata. Ena nomuni dra duadua keimami vakanuinui ka vakararavi kina ena mataka ni siga edaidai. Era na ubiraki kina Turaga na veitikina, na veiyasana na Kalou ena mataka edaidai, kei na kena veikorokoro vakaviti, na kena veitauni Turaga ena mataka ni siga edaidai, kena veikoro lelevu. Keimami masulaka na Kalou na vanua vakaturaga ko Ono-i-Lau me yaco sara ki na yatu Yasawa ena mataka ni siga edaidai. Mai Rotuma na Kalou me yaco ki Kadavu, na kena veibaravi, na kena veiulunivanua, na kena veiqakilo, na kena veiuciwai, na kena iqoliqoli, na kena matasawa na Turaga. Ni ubiraka ena nomuni dra ena mataka ni siga edaidai. Na vanua era masu ka ra duavata tu kina na Kalou ena mataka edaidai. Na lewe ni vanua ko Viti, keimami vakabauta Turaga ena vu ni yaloi keimami. Sa sega tale ni dua na ka keimami rawa ni rawata. Baleta na mate levu sa tu oqo e vuravura e Viti edaidai. Keimami na tamata qaravi kemuni ka vakabauti kemuni. Keimami vakatokai tale ga me keimami luve ni Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami tu cake ena doudou kei na qaqa. Me keimami kaya vakadomoilevu ki vuravura e Viti edaidai. Ni dua na Kalou sa bula tiko ena siga edaidai. Koya oqo na isau ni leqa, koya oqo na isau ni taro. Yes, Lord. Kemuni ko ni na walia na veika kece oqo ena mataka ni siga edaidai. Kera kaya na tamata ni sa cava na kaukauwa vakatamata kei na vuku. Qo na vanua keimami boletaki kemuni kina na Kalou keimami qarava. Ni ko ni na tekivu ena siga edaidai ena saravi na ligamuni kei na cakacaka yaco ni ligamuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na iliuliu ni veiyavusa, na iliuliu ni veitokatoka, na iliuliu ni veimataqali, na kena matanitu vanua e tolu, ena kena veikorokoro vakaviti. Keimami raica Turaga ni levu ga na be mai vei keimami, na lewe ni vanua, na lewe ni veikorokoro. Keimami tiko kina Turaga, levu na vakasoqoni vata keimami vakayacora tu Turaga. Keimami calata kina na inaki ko ni vosa kina Turaga na yakavi edaidai. Keimami raica na levu ni vesu ena veimataka. E vakaraitaka tu Turaga na neimami talaidredre, na neimami cike na itaukei ni vanua oqo. Ni vakatabui me keimami tiko vakadua. Keimami qai vakasokumuni Turaga me keimami tiko ka voroka tiko na lawa. Ena veika sa vakarota na matanitu me keimami talairawarawa kina Turaga. Ena mataka talei ni siga edaidai ni keimami raica na kena isoqoni. Keimami vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai Turaga. Nomuni kina na vakarokoroko, na veidokai ena mataka ni siga edaidai. Amen, amen, amen. Almighty Father, we bow our heads in prayer this wonderful morning. Father God, another new day that you have created, another new hour, minute and a second, Father God, another new month, Lord Jesus, another new year. Lord, we thank you, Father God, and we pray over the government of the day. Yes, Lord. Father God, we pray over the President, Father God, Major General Retired Jioji Kunusi Konrote, Father God. We pray over his life and the life of his family, Lord. Hallelujah. We do not forget the Prime Minister of the day, the Honorable Bainimarama. Hallelujah. And his family, Lord Jesus. We do not forget, Father God, hallelujah, the 12 cabinet ministers, the nine assistant ministers, members of the opposition, hallelujah, the leader of the opposition, the Honorable Rabuka, and his family, Lord Jesus, the 21 permanent secretaries this wonderful morning. Father God, we pray over the judiciary, Father God. We pray over the Speaker of the House. Hallelujah. This so wonderful morning. We pray, Father God, because these are people in authority. Yes, Lord. People that you have placed in authority, Father God. And it is our Christian duty, it is our responsibility that we pray, Father God. We pray over their lives. We pray over their families. We pray over their situation, Lord. This wonderful morning, Father God, we pray, Lord, in the leadership of our nation, especially in the trying times that we are currently going through. Father God, that they will see, Father God, that they will know, Father God, hallelujah, that absolutely nothing is impossible with you. Mighty God, hallelujah, King of kings, Prince of peace, hallelujah, everlasting Father, this wonderful morning. Father God, we pray over, Father God, the wisdom and the knowledge. We pray over, Father God, the placement and the organizing. We pray over, Father God, the discussions. Hallelujah. That your Holy Spirit, Lord Jesus, will fill in their chambers, whether it be in parliament, in whatever pocket meetings they will hold, Father God. That you will lead, Father God. The Spirit, your Holy Spirit will lead, Father God, in their meetings, Father God. That everything that is discussed, everything that is mentioned, Father God, hallelujah. Because everything starts and ends with you, Lord Jesus, this wonderful morning. Lord, we pray over their lives. We pray over their families, Lord. Hallelujah. Their loved ones, Lord, that continue to support them in these trying times. Support them through prayers. Support them, Father God, physically. Hallelujah. We pray, Father God, that they will continue to uphold. Hallelujah. They will continue to stand, Father God. They will continue to support. Hallelujah. All the leaders of our nation, Father God, that we stand strong. Lord, we are blessed this wonderful morning, Father God. We thank you for the vision. We thank you, Father God, for the knowledge. Hallelujah. Oh, hallelujah. The decisions that are made, Father God, that continues to save our nation. Hallelujah. The implementation of curfew, Father God. Oh, and the lockdown areas, Lord. We thank you. We thank you for heavenly knowledge and wisdom, Turaga. We thank you, Father God, because this has led, Father God, to no fatalities so far in COVID-19 in this country. Oh, Father God, we thank you. It is you and you alone that makes this happen. It is you and you alone, Father God, that opens the doors to healing and restoration. Father God, this wonderful morning we pray. We pray over their lives, Father God, that as they stand, as they move around the country, Father God, hallelujah, two disasters at one time, Father God, hallelujah, that they will never waver, that they will never falter, Turaga. They will never, never, Father God, come away from your presence, Father God, because peace and prosperity, hallelujah, peace of mind, peace of heart, Father God, only you can give this wonderful morning. Father God, we pray. We pray, Father God, that as leaders of the nation, they will stand united. As leaders of the nation, they will stand together. As leaders of the nation, Father God, they will stand, Father God, for the things that you have allowed them to stand this wonderful morning. Almighty Father, we pray this prayer. In Jesus' wonderful, mighty, and awesome name we pray. Amen and amen. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Tagicaki kemuni tale ena mataka vinaka ni siga nikua, sema masu tu vei kemuni, vinaka vakalevu sara. Kemuni Kalou kaukauwa. Ni Kalou duabau ga. Kemuni Kalou cecere. Kemuni a bula ga vata kei kemuni. Kemuni tawa mudu. Kemuni Kalou ni veiyasana kece ga. Kemuni Kalou yalodina. You are just God. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kalou cecere, Kalou kemuni na Alifa na Omeka, ni vakatekivu ni vakataototi. Vinaka vakalevu sara Turaga na veivakabulai ni sa vakayacori tiko mai Turaga. Kemuni sa tarova tu na toso ni mate qo na COVID-19. Vinaka vakalevu sara Turaga. Nomuni da rogo masu tu. Baleta kemuni kaya na Jeremaia 1:33, dou kaci mai vei au. Au na rogo vei kemudou, au na vakatakila vei kemudou veika vuni tani dou sega ni kila. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni sa Kalou vinaka. Vinaka vakalevu sara Turaga. Turaga vinaka vakalevu Turaga, ni qai vosoti keimami Turaga, ni keimami tamata ivalavala ca. Keimami dukaduka mai na kemuni sarawa. Vinaka vakalevu Turaga, keimami yaco koso, keimami cava koso. Vinaka vakalevu Turaga ni qai veivosoti, nomuni qai veisereki. Baleta kemuni Kalou yalo savasava, kemuni kaya na imatai ni Pita 1:16, o koya mo dou qai yalo savasava. Baleta o Kalou yalo savasava. Vinaka vakalevu Turaga, qai vukei keimami, keimami sa ucui kemuni ga Turaga. Me rawa ni qai vakacoka na vuravura oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au tagica na gauna oqo, na nodrau bula kece sara Turaga. Na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Viti kei vuravura Turaga. Na tabana levu Turaga. Lotu Wesele, lotu Katolika, na lotu Kavitu, na lotu Penitiko kece sara Turaga. Au sega ni cavuta e dua na yacana, sega ni, Turaga, au tagica na nodra bula na kedra veiqase levu, na general superintendent, na president Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga, so era vaka-board Turaga, au tagica na nodra bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Me ra cuva ki na nomuni vosa. Me ra talairawarawa ki na nomuni vosa. Kauta laivi Turaga na yalo ni veiqati, na yalo ni veisisivi Turaga. Ni solia vei ira na yalo sa mai vei kemuni Turaga. Me liutaki ira na Yalomuni, Yalo Tabu, me vaka e kaya na nomuni tamata ko Paula. Kalatia 5:16. Dou qai vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me veiliutaki. Vinaka vakalevu sara Turaga. Nodra veituvatuva ka Turaga. O, me sa mai vei kemuni Turaga. Ni sa veiliutaki na Kalou levu na Yalo Tabu. Au tagica Turaga. O ira kece na kedra veitalatala qase, kedra vei-level kece. O ira na kedra italatala. O ira na dauvunau. Turaga. Au tagica na nodra bula vei kemuni. O ira oqo Turaga. Ko era ni vakatoka Turaga ena nomuni vosa na Karua ni Veigauna, wase 7 na tikina e 13. Kemuni a kaya ni kemuni na tarova na lomalagi me kua ni tau na uca. Sogoti lomalagi me kua ni tau na uca. Kemuni qai tala na vodre me kania na vanua. Tala tale na mate levu kedra mai yaloi na nomuni tamata. Ia kemuni qai kaya na tikina e 14. Ko ira na noqu tamata sa ra vakatokai na yacaqu, o ira oqo Turaga. O ira na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu. O ira kedra veitalatala qase, kedra veitalatala. O ira oqo Turaga. O ira na frontliners vakayalo ena veivanua kece ga Turaga, kemuni bulia me keimami vakatawana. Ni qai tara mata yaloda Turaga me ra sa dau bulataka na nomuni vosa. Me ra vakabauti kemuni Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Me vakayalo vakaidina nodra qaravi kina, borobira na nomuni dra tawacala. Vinaka vakalevu Turaga, kaya na nomuni tamata, parofita ko Isikeli 33, o koya mo dou qai uvuca tiko na davui. O keimami qo Turaga, dodonu me keimami uvuca tiko na davui. Me keimami vakananumi ira tiko na lewe ni vanua. Dodonu me ra veisau. Na sala dodonu me ra muria. Na veika dodonu me ra vakayacora me rawa kina na bula. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai tara mata yaloda kece sara Turaga na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu. Ira veiliutaki kece Turaga. Ira kedra veivukevuke Turaga. Wili kina ira talatala qase, ira talatala. O ira na qase Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa veiyaloni. Keimami duavata Turaga. Baleta kemuni kaya na Same 133. Kemuni na qai vakasobura ga na yalomu, keimami sa lavata. You will command blessing when we are together, when we unite. Vinaka vakalevu sara Turaga. Yalo duidui me kau tani. Yalo veiqati. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa yalovata Turaga, keimami kacivi kemuni. Kemuni qai sobu na ligamuni loma Turaga, mo ni vakacoka Turaga. Baleta kemuni kaya, o ira ga na noqu tamata era vakatokai na yacaqu, me ra vakamalumalumutaki ira. Ra masu mai vei au. Ra qara na mataqu. Lako tani mai nodra ivalavala ca, au na qai rogoca na nodra masu. O, vinaka vakalevu Turaga na draki ni bula kemuni solia me keimami bulataka, me rawa ni rogoci kina na masu. Vinaka vakalevu Turaga. Au tagici kemuni na siga vinaka nikua. Kemuni na wanono mai Turaga na lako ni matamuni Turaga. Rogo mai na daligamuni Turaga, vakalakala mai Turaga. Kemuni rogoca na neimami tagi vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. O, io Turaga, kemuni na vakacoka Turaga. Io Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, keimami na qaqa na siga nikua me druka ko Setani. Jisu na iVakabula. Amen. For those of you who just joined us this wonderful morning, we warmly welcome you in the mighty and matchless name of our Lord Jesus Christ. Our second lot of prayers, and before we go to our second lot of prayers, I would like to remind you, our viewers, the first half hour of this hour, we will be having prayer points and we'll be praying over. And the second half of the hour, you are most welcome to call. We will be receiving calls on the number 3275136. The number again is 3275136. You can call us on the second half of the hour, and we will pray over your prayer requests, or you can text on numbers 9072117. That number again, 9072117. Talatala Qase, senior pastors, this wonderful morning, our second prayer points for us to go over this morning. This morning, in the last 24 hours, we have 62 cases. Amen. social gathering. These are the two main downfalls that our people, you who are watching and you know, this is the figures that we know. There's definitely more that is out there. And it is our duty, it is our responsibility to pray. It's the third week going on curfew, and still we have people who are not listening to and following authority. And I think they need our prayers. They seriously need our prayers. 62 in the last 24 hours, and these include a lot of them, including social gathering. Amen. If you are watching this wonderful morning at this hour, at this time, and you are one of these people that are breaking, we want to encourage you, my brother and my sister. It is high time that you come away from it. It is incidents like this that will not help our community, our nation, our country, your fellow family members. I mean, it is actions like this that actually spread the enemy, the common enemy that we are facing each and every day for the past 4 weeks. So we will pray, and we ask you, our viewers, to join us. Join us in prayer. This hour is just praying. Praying and praying over those who need prayers, those that are sick, those that are dying. Amen. And we ask you, our viewers, to join us. Today, our second lot of prayers, we will be praying over the COVID-19 and also the tropical cyclone Harold that has just passed. Amen. And in these two cases, also with the recovery of the economy, we also look forward. We also plan forward, and I'm pretty sure the government of the day, they are already onto it. But it is our Christian duty for us to pray. We pray. Today, we will pray for these three topics in relation to the vanua. We'll pray for these three topics in relation to the government, and we'll also pray for these three topics in relation to the churches. And I will ask Pastor Dusilele to start us off this wonderful morning with the second session in prayer. Keimami vakavinavinaka tale vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edaidai. Keirau ni wavoki ni neimami vakanuinui vinakataka na Kalou na bula. Ena vuku ni veika keimami rogoca, keimami sarava, keimami raica Turaga ni sa ikavica mai ni macawa oqo na basulawa. Kei na sega ni vakamuri tiko na veika e vakaroti mai na matanitu. E levu vei keimami e taura tu ga vakamamada. Levu vei keimami e talaidredre ga, na yalo cala, na yalo ni talaidredre, na yalo ni vakilakila Turaga, na yaca i Jisu. Keimami rogoca na iwiliwili era vesu ena bogi me yacova na mataka nikua. Lewe 62 me ikuri ka itoma mai na imatai ni siga me yacova mai na bogi na Kalou. E sega ni dua na veisau keimami raica Turaga. Ni yalovinaka Turaga, ni qai vosa ki na lomadra, ki na yalodra. Ena bogi vinaka, na siga vinaka edaidai, na neimami masu. Ni vakabauta Turaga, keimami kila ni sega ni o ira era vakayacora tiko ya na cakacaka ni vu ni ca. Na vu ni ca, na ka kece ga e vakayacora e lasu na siga vinaka edaidai. Me ra bau kila mada ga, me ra bau rogoca mada ga na itukutuku ni lasu, na veika e kauta wavoki bale o koya. E vakavuna kina na dredre ni veiqaravi vei ira na veiqaravi tu na Kalou. Era saga me vinaka na neimami toso me maroroi kina na bula oqo. Ena vuku ni mate levu e vauci keimami tu na COVID-19 se na coronavirus na Kalou. Io Turaga, na veika kece oqo ko ni sa vosa oti kina ena siga vinaka edaidai. Keimami sa masu na Kalou ena nodra bula lewe 18 era sa vauci kina. Keimami nanuma nodra bula, nodra vuvale. Tu na ririko, na taqaya Turaga ena mataka edaidai. Keimami masulaka tiko na vica na macawa sa oti. Ena sega ni dua na mate, ena sega ni dua na kau tani. Na nona bula ena mataka edaidai. We claim life. Baleta na restoration, na bula vinaka. Keimami kaciva na mataka ni siga edaidai ki na nodra bula era sa vauci. So keimami rogoca era sa rikava. Keimami vakavinavinaka kina ena mataka edaidai. Ni veivuke, ni veivakarautaki kina na Kalou. Hallelujah. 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 Almighty Father, we pray over, Father God, the government of the day, Father God, in its decision making, Lord, in encountering this common enemy that we are facing. We thank you, Father God, for the knowledge and the wisdom. We pray over their lives, Lord, in their planning and their organizing. Lord, that they will continue, Father God, to continue to do the good works, Father God, that only you can guide the Holy Spirit's presence in their lives. The decision-making processes, Father God, the discussions, hallelujah, and continuing to implement systems, hallelujah, that we as a nation, Father God, can be safeguarded. We as a nation can be healed. We as a nation, Father God, can return back to normalcy, Lord Jesus. We pray over the government of the day, Father God, and all the aid that is coming into the government, Father God, whether it is monetary or whether it is through goods that are coming in, Father God, goods that are meant to go to the situation that we are currently facing, that of COVID-19 and also of Tropical Cyclone Harold this wonderful morning. Father God, that they will organize and to disperse it to wherever things are meant and are needed, Father God. We pray, Father God, for transparency. We pray, Father God, for heavenly knowledge and wisdom, Father God, to discern, to be able to see and to realize and to organize and to prioritize, Father God, this wonderful morning. We pray over their lives, Father God. Everyone from the ministers coming down, Father God, to the ordinary workers, Father God. We pray over their safekeeping. Hallelujah. Your holy blood be upon them, Father God. Seal and cover their lives, Lord, as they stand in the forefront. Oh, Father God, we do not forget, hallelujah, our armed and disciplined forces, from the Commissioner of Prison, the Commissioner of Police, the Commander of the RFMF, the Commodore of the Navy, Father God. Not forgetting, Father God, our brothers in the fire this wonderful morning, Father God. We pray over their lives, Lord Jesus. All file and rank that come under them, Father God, in maintaining peace and order. Hallelujah. In these trying times, Lord, we pray over their lives. We pray over their families. We pray over their loved ones, Father God. We pray over their situations, Turaga. Hallelujah. That they will continue to stand up and do the good works, Father God, that you have allowed in their lives. That they will continue to stand up, hallelujah, their calling, Father God, oh, to put others before self. Yes, Lord, we thank you, Father God, for a choice that was done. Hallelujah. We thank you, Father God, for a calling, Father God, in their lives. That they stand, hallelujah, in the forefront of this common enemy that we are facing this wonderful morning. Father God, we pray over everything that is yet to come, not forgetting, Father God, our economy. Lord Jesus, hallelujah. You alone, Father God, know our yesterday. You alone know our today. And you alone, Father God, have planned out our tomorrows. Lord, the economy, Father God, hallelujah. And the minister responsible, Father God, hallelujah. And the people that fall under his arm, that fall under his department, his ministry, hallelujah. This wonderful morning, Father God, we pray over those that are leading, Father God, oh, the financial side of government, Father God, the business sector, Father God. Oh, we thank you, mighty God, hallelujah, that you are controlling, that you are allowing, Father God, that you are guiding, hallelujah. And we pray over their lives, Lord Jesus, that they will continue to rely and to trust in you. Father, we pray this prayer in Jesus' wonderful, mighty, awesome name we pray. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, veivuke masu tale vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Au tagica Turaga na mata ni vanua oqo ko Viti, na nodra bula na veiqase levu, veimatalotu vaKarisito. E rua na ka o ni sa tala mai Turaga, vaka ni a kaya mai na Karua ni Veigauna, wase 7, tikina 13, ni a kaya ni keimami na sogo tiko lomalagi, me kua ni tau na uca na draki. A lako siviti keimami o Harold, cagilaba, mai vakacaca Turaga, levu na veikorokoro, na veiyasai Viti, levu na veiyasai ni taoni tale ga, Turaga, na veiyanuyanu, na loma ni vanua, e vakacacai na nodra vale, so e luvu, so e bale na nodra vale Turaga, vinaka vakalevu Turaga, na kena ikarua ni ka ko ni tukuna, kemuni tala na mate levu. Se tiko ga oqo vei keimami oqo COVID-19. Vinaka vakalevu sara Turaga. So sara mai bauci tu na mate oqo Turaga. Ia Turaga dua na ka e basika Turaga. Vaka me gata mai na ivadi nei vu ni ca ko Setani. E basika mai Turaga na vakadrecike, na talaidredre, na yalo ni vagonegonea, na yalo wai. Turaga, vinaka vakalevu Turaga ni qai veivuke vei ira na veiqase levu. Na nodra tuvatuva ka Turaga. Se cava mera caka mera valuti Setani kina. Vinaka vakalevu Turaga, valuti kina na veika e basika mai oqo Turaga. Mai veivakawalalaitaki tiko Turaga. O Turaga, kauta mai na lomaocaoca Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke vei ira na veiqase levu, na yalovata, mera valuti na Yalomuni na Yalo Tabu, me dusi mai vei ira sala me muria. Au tagica na nodra bula o ira na italatala, o ira na italatala qase, o ira na qase ni lotu, o ira na ivakatawa, o ira na tui, ra tu na veiyasai Viti oqo Turaga sa e bikai ira na cagilaba, sa vuna ra tu kina Turaga. Qai tara mataloda mera tu cake vakaukauwa, kauta laivi ira na rere. Kauta laivi ira Turaga na yalolailai. Me ra nomuni cina. Me ra masi matuitui na tiko. Uvu davuci na vanua ra tu kina. Me ra rai na lewe ni vanua. Me ra kune na vakacegu. Vinaka vakalevu Turaga na uvu davuci Turaga me keimami vakaraitaki keimami na nomuni tamata. Turaga me keimami na laveti kemuni. Me keimami vakaraitaka tiko ga ni bula e tiko ga nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga kemuni na vakacoka. Ni keimami sa vakamalumalumutaki keimami e rukumuni Turaga. Jisu na iVakabula. Amen. That completes our prayer points this wonderful morning. The second half of our prayers will be dedicated specifically for those who will be calling in. So if you have just tuned in this morning into Mai TV, we encourage you to call us on landline 3275136. That is the number again, 3275136. We will take your call and we will pray over your situation. Because everyone sits on a different situation this wonderful morning. Amen. And only the name of Jesus can reach out to you. Only the name of Jesus can heal you. Only the name of Jesus can bring restoration in your house, in your family, in your situation. As we await our callers to come through, we have a few text messages that is requiring prayers this wonderful morning. I Talaqase, we have a prayer request from Nakasi. The lady's name is Triza. Hallelujah. And she's requesting just to pray over, we pray over her life. She has got internal sickness, and the hospital have just asked her to wait at home. We'll pray over, but before we pray over that, let's take the first caller on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kerea ni masulaki mada na luvequ koto sa lako tu qo sa oti beka qo e tolu na macawa. Kerea ke rawa ni masulaki me vakalesui tu na mai vale. Sa koya ga ya? Io, dua tale tiko ga kerekere, au sega tiko ni rogoca na nomudou vosa mai na TV. Hallelujah. Ia, koya ga noqu kerekere. Emeni. Sa donu Talaqase, talatala. Sa kena levu ga ya. Emeni. Sa donu, vakabauta, we will pray for you this wonderful morning. Emeni. Keimami yalo vakacegu na mataka ni siga edaidai. Nodra qiri tiko mai na nomuni tamata, nomuni vada na mataka edaidai. Keimami nanuma na text e ciqomi na mataka nikua mai vei Teresa na Kalou. Mai Nakasi, e text tiko mai kina na mataka edaidai. Hallelujah. Gadreva tiko mai na nomuni veivakabulai, nomuni veisereki. Ena mataka talei ni siga edaidai. Tukuni mai valenibula me laki wawa tiko mai vale. Operation cava, na veisele cava ena qai vakayacori. Keimami sa masu ena mataka edaidai, ni ko ni na takoso na Kalou. Na vanua e sarasara tiko mai kina na mataka nikua, rogoca vakavinaka. Ko iko na mate, na sui, na lewe, na ua, na viciku, na dra. Na veigacagaca lelevu lalai, na nona bula, na nona vada ni Kalou. Nomu bula Teresa, rogoca na mataka nikua, ke ko sarasara tiko mai. Vakabauta na Kalou, koya vakavuna nomu qiri mai na mataka nikua. Ena yaco na bula, na yaco na veisereki. Ena mataka ni siga edaidai, ni takoso tiko. Ko lomalagi me vakayacora na cakacaka ni veisele vakalomalagi. Baleta me na vakacaucautaki, rokovi ka dokai kina na nomuni tiko na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu tale ga na qiri keimami ciqoma na mataka edaidai. Vakatusa tiko mai ni sa lako tu ga na nodratou gone ena loma ni vuvale. Na yalo cala, na yalo ni viavia levu, na yalo ni dokadoka, na yaca i Jisu. Me vakalesui lesu ki na loma ni vuvale. Na gone oqo Turaga na mataka ni siga edaidai. Na gagadre ni nona matavuvale, mai vei tamana, mai vei tinana, vei iratou na wekana. Vanua cava ko vakarorogo tiko mai kina na mataka ni siga edaidai. Mo lesu ki vale na mataka nikua. Na bula e tu ga mai vale, sega ni tu ena saqata, sega ni tu ena gaunisala levu, sega ni tiko ena vanua ni vakailawalawa. Ena mataka ni siga edaidai, keimami sa masu ena dra i Jisu me ubiraki kina na nona bula, vakatalai lesu ki na nona vale. Ena mataka edaidai, me tubu na marau, na vakacegu, mo ni vakarokorokotaki kina. Masu sa caba ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu na iVakabula. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa bula vinaka. Rawa ni, sa bula saka. Io, rawa ni vosa mai cake. Au kerea saka masulaki neitou cauravou a dua na uluvula tou cakacaka tiko e vale. Mai Makoi. Emeni. Sa koya ga ya. Amen. Almighty Father, we pray for our next prayer request that has come on the phone this wonderful morning. Father God, someone that has been sick in bed in Makoi, Father God, for more than months now, months on end, Lord Jesus. We pray over his life, Lord. We pray over, Father God, because they are serious, Father God, to call. They are serious, Father God, because they believe in this platform, the platform that is yours, the platform that shows that you are the healer, you are the restorer, you are the provider. We speak to his problem right here, right now. You sickness that is in this child, you sickness that is in this person, right here, right now. We uproot you right now. We speak in the name of Jesus. We command in the name of Jesus. You sickness, you have no right to be there. This is a child of God. We uproot you, we bind you, and we cast you into the lake of fire. We call the healing, we call the restoration in this child's life, right here, right now. That as they believe, Father God, because you are a master of distance, you know, Father God, what works and what doesn't. You have already orchestrated, Father God. We speak, hallelujah, into his life, the healing and the restoration this wonderful morning. Almighty Father, we pray this prayer. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Hallelujah. We go to our next text that also has come in this morning. Second text: I am currently organizing my passport and need finance and also my family to be restored. So a few things there: passport, need finance, and also family to be restored. But before we pray over that, let's take the next call on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ni sa yadra vinaka turaga na italatala. Sa yadra vinaka. Au kerekere ga, vica ga na ulutaga tiko qo, kerekere me masulaki. Amen. Kena imatai ga, o dua tiko nodratou sasaga noqu na me baleta tiko na qele, na kena sagai tiko na title ni qele, vata kei na kena karua ga, na kena sagai me vakatorocaketaki na qele, na kena cakacakataki, na kena tei, na ka e gadrevi. Keitou kerea tiko me masulaki. Na kena karua ga, e turaga na tamaqu e vuce toka na yavana, e sa vakamacawa na kena lakovi koya tiko. Keitou kerea ga na veimasulaki, keitou vakila tiko ni tiko so na ka e vakatatao, e vakalatilati, so na yalo ni veiqati. Keitou kerea ga me keitou masulaki vakavuvale, me keitou ubiraki na dra i Jisu, vata kei na kena vakarawarawataki na neitou sasaga. Vinaka. Emeni, emeni. Talatala Qase. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au sa tagici kemuni na siga levu vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au tagica na bula nei Nau, qiri tiko mai. Gadreva tiko Turaga me bula na matavuvale. Boro bia na matavuvale Turaga, nei Nau. O io Turaga, nomuni dra tawa cala. Vinaka vakalevu Turaga, yadrava na dela ni vale, loma ni vale, ruku ni vale, tautuba. E nomuni duru na siga kei na nomuni duru bonobo. Ciri bati nomuni agilosi kei na nodra iseleiwau. Vinaka vakalevu Turaga. Ni vakasisita na nodratou itikotiko na Yalomuni na Yalo Tabu. Na vosa muri na kese vakatara na itikotiko oqo Turaga. Tago tu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. E tu na nodratou ituvatuva ka tu vakamatavuvale. Na vakatorocaketaki na nodratou qele Turaga. Yalo ni vakatatao, yalo ni vakajilati, sa cavurata ina kaukaua mai na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, vanua sa yaco kina na nodratou kerekere. Kerea Turaga qai dolava kece ga na kena veikatuba. O ira yalo ni vakatatao, yalo vatu Turaga ni vorolaka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni kaya na Jemere 23:9. Nomuni vosa na yameyame ni buka na tukituki. Vorolaka na vatu, vururume tu. Vinaka vakalevu Turaga, tadola kece ga na katuba Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na kena vakatorocaketaki na nodratou qele, na sala beka vakailavo Turaga. Se cava ratou gadreva, kemuni kaya na vosa me baleti koya na dua. Na ituvatuva kaya na tamata, kemuni na oti se vakatulaka. Vinaka vakalevu Turaga. Era sa sotavi siga nikua Turaga, ni ratou vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei qase. E vuce tiko na yavana Turaga. Ni qai boro biko na nomuni dra tawa cala, buri delana, kitakita. Ke vosa muri na kese. Yalo vavila, yalo cala Turaga. Cavuraka tani. Virita dra ni buka mai eli. Turaga na gacagaca e sa vuce tiko Turaga, na masela vici iko ni qai tuvana vinaka Turaga. Sala ni dra Turaga me sasava vinaka Turaga, drodro vinaka na dra yagona Turaga, batabata beka e kau tani ena yaca i Jisu. Ena we ni kemuni ko ita sa bula kina o qase siga nikua. Ena tucake ena yaca i Jisu, e butuka kina na uligata na siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa masulaka Turaga na bula Turaga ni ko na matavuvale tale ga e text tiko mai. Eratou saga tiko ratou passport Turaga me ratou gole vanua tani Turaga. Vinaka vakalevu Turaga kemuni na qai dolava na kena katuba. Na ka kece beka e gadrevi na ilavo Turaga. Vei ira na vakatulewa Turaga me ra dola katuba Turaga. Baleta kemuni na katuba ni sa sega na katuba. Kemuni kaya na Luke 1:37 ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veivuke tale ga Turaga. Nodratou ka vakailavo Turaga. Ni qai veivuke Turaga na sala me ratou na vuki kina Turaga. Baleta kemuni kaya na Akeai 2:8. Na siliva, na koula e vuravura oqo e nomuni. Vinaka vakalevu Turaga kemuni na digitaki kemuni. Ka kemuni kakua ni vakalou vua na ilavo. Kemuni na veivuke na veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga. Kemuni sa rau Kalou vinaka, Kalou yalodina. Nodratou bula vakamatavuvale Turaga, ratou vinakata tale Turaga me restore taki. Vinaka vakalevu Turaga. O io Turaga. Yalo ni dui yaloyalo, kau tani ena yaca i Jisu. Yalo kaukaua, yalo ni laba, kau tani ena yaca i Jisu. O, yalo vakatevoro, kau tani ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga, ni vakalesuya mai na yalo kece ga Turaga, me ratou mai veilomani Turaga ena siga nikua. Kemuni lewa na yalo ni qase, yalo ni gone. Vinaka vakalevu Turaga, taucoko tale matavuvale siga nikua Turaga. Jisu ni vakabula. Amen, amen, amen. Hallelujah. This wonderful morning for those who have just tuned in to our program. It is also we are praying for the nation. We are praying also for COVID-19. We are praying also for the tropical cyclone and those that are suffering, and also we are praying for our economy. And also we are listening to you who are calling this morning. Let us take our next caller on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni. Sa rogo tiko. Io, emeni. Oi, emeni. Io, dua na ka ko ni vinakata me masulaki ena mataka ni siga vinaka nikua, taciqu? Emeni. Na noqu nanuma. Emeni. Au tukuna yani vei kemuni ke, se au tukuna na. Ni vosa mai. Au via vakaraitaka ga. Emeni. Sa au dau sarava tiko vakalevu na TV, au dau vakarorogo vakalevu na retio ena lotu. Emeni. Sa levu noda veimasulaki. Emeni. Sa levu noda lotu. Emeni. Vata mada ka taka mada na matanitu. Emeni. Can you explain your point, sir, so that we can pray over it? Amen. Pardon? Can you explain your point so we can pray over it? Na noqu, e ko understand tiko mai? Io, we understand. We are listening to you. Continue. Brother, eu kerea me masulaki na matanitu. Amen. E ka ni vakabibitaki Prime Minister se o cei tale. Me vakabibitaki ni sa na lotu kece me masulaka na matanitu, me cakava vakadodonu matanitu na nona itavi. Amen. Amen. Me cakava vakadodonu matanitu na nona itavi. Amen. Amen. E dina, o ratou na rawa ni, o ratou na besetaka beka me da masu, me da tukuna vakadodonu na ka. Amen. Io, au na dau vakasarava tiko na TV, au vakarogoca tiko na retio na lotu kece, veimatalotu kece dau vakaitavi na retio. Amen. E masulaka tiko ga na nona lewe ni lotu. Amen. Vakacava me masulaka na matanitu? Keda na lewe ni vanua o Viti. Amen. Me masulaka na matanitu. Sa i vei o keda na kai Viti na kawa iTaukei. Amen. Me da nanumi o keda na kawa iTaukei. Amen. Eda liu tiko na kawa iTaukei na vaka. Qo sa da tu i vei na kawa iTaukei. Amen. Au vakaroti kemudou tale tiko yani qo. Amen. Sa donu. We thank you for your input this wonderful morning. Thank you. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. It is appreciated. I'm watching, I'm watching. Amen. That's why I rang. Amen. Thank you. Because, yeah, kemudou sa vakamacala tiko ga mai na ka, masulaki na tamata yadua na ka. Vakacava na matanitu. Amen. Sa donu. Sa donu. We will take your prayers into consideration and we will pray. We will pray for the government of the day. Amen. Amen. Tala, Dusilele, dua na a member that the public who's viewing out there, we thank you for your views. It is appreciated. It is appreciated. And we will pray. We will pray for the government of the day as he has requested. We start with our leaders because they are anointed and appointed, as the Bible, the Word of God says. And with that comes, as you have heard this wonderful morning, we pray for our leaders and every person that falls under their responsibility. And we pray for the wisdom and the knowledge. Me ra cakacaka vakadodonu. Amen. And I believe that gentleman was wanting to add that. Me ra cakacaka vakadodonu, transparency. We hear that word a lot. Pastor Dusilele, we will ask you to to pray over his prayer request this morning. Keimami masu na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sarasara tiko mai na nomuni tamata qo na mataka ni siga edaidai. Na nomuni vakarautaka ki na yalona kei na lomana na veika me tukuna na mataka ni siga edaidai. Keimami ciqoma, keimami ciqoma, keimami ciqoma na mataka edaidai. Qo na veika keimami dau masulaka tiko na Kalou. Masulaki na vanua, masulaki na matanitu. Masulaki tale ga na nomuni lotu na Kalou na mataka ni siga edaidai. Keimami nanuma na nona gagadre na mataka nikua. Nanumi kina na matanitu ko Viti, na kena veiliutaki na mataka ni siga edaidai. O ira na kena cakacaka, na kena daunilewa, na lewa me tau vakadodonu. Vakayacori kina na cakacaka ni lomamuni Turaga na mataka ni siga edaidai. Vakaqeavutaki na cakacaka under the table na Kalou na mataka ni siga edaidai. Na cakacaka ni lawaki, na cakacaka ni kila vata. Turaga ni vosa vei ira na veiliutaki. Soli na yalomatua, soli na yalo vakalewe. Soli na Kalou na veika e vaka na inaki ni lomamuni Turaga. Ke dua na lewa dodonu me dau vakayacori. Ni bera ni vakayacori na veiqaravi na matanitu kei na kena veitabana kece ga. Na veilewa dodonu duadua e lako mai vei kemuni Jiova ni lewe vuqa. Kemuni na Kalou. E tiko vei kemuni na lewa oqo, keimami masu ena mataka edaidai. Ni qai vakadrodroya sobu ki na matanitu kei na kena veiliutaki. Me vaka na nona gagadre na nomuni tamata. Qiri tiko mai na mataka ni siga edaidai. Vakaqeavutaki na cakacaka ni lawaki, na cakacaka ni veikilaitaka, na cakacaka ni taulo na Kalou na mataka ni siga edaidai. Vakasavasavataka na teveli ni veiliutaki. Ke dua na ka me yaco na mataka edaidai, o ira me ra kilai Jiova ni lewe vuqa, me ra vakabauti kemuni. Ni ra vakabauti kemuni, ni ra kilai kemuni, ni ra rerevaki kemuni na Kalou ni lewe vuqa. Sa na qai rawa na cakacaka vakadodonu, sa na qai rawa na vakataulewa vakadodonu, sa na qai rawa na cakacaka vakasavasava. Baleta na tamata e veiliutaki e rerevaki kemuni na mataka edaidai. Vinaka vakalevu nomuni solia na vakacegu vua na nomuni tamata oya na mataka edaidai. Ni vakasolia na vakacegu, ni solia na kaukauwa, na bula ni veikilai kei kemuni Turaga na mataka edaidai. Keimami masulaka na veitaba ni matanitu kei na kena veiliutaki me vaka na gagadre na mataka nikua. Ni ko ni na qai cakacaka yaco kina me vaka na lomamuni na Kalou. Sa vakayacori tiko mai lomalagi na mataka ni siga edaidai. Qo na masu keimami sa cabora na mataka edaidai. Vakatabakidua ki na matanitu na Kalou kei na kena veiliutaki, mo ni rokovi ka dokai kina ena veika kece e vakayacora kina. Cabo na masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu na iVakabula. Amen, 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 amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Vinaka. Ni sa bula vinaka, Nau. Nau, ni vosa mai. Ia. Au kerekere. Qo na Waisoma i Beqa. Emeni. Dua neitou ta e tauvimate tiko ena 4 na kaloko na mataka nikua. Vaka e cawiri tiko ga na ulu, na rai me vaka e cawiri tiko. Emeni. Qo se davo tiko ga. Emeni. Haleluya. Nau, iko vakabauta ni rawa ni bula na nomudou ta. Emeni. Haleluya. Io. Keimami na masu yani ke. Emeni. Io. Vakabauta. Haleluya. Vakabauta ni. Emeni. O koya sara ga sa gadreva me, haleluya, cakava na TV me dou masulaki koya mai. Io, dou tara, turu me tara mada na screen. Keitou na masu yani ke na Mai TV Suva. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Mai, tou cuva sobu na masu. Almighty Father, we thank you, Father God, this wonderful morning. Father God, you are a master of distance. Nothing is impossible with you, Lord Jesus. That as they pick that phone call, Father God, this morning, Father God, all the sickness we speak straight into their family. We speak straight into their life. We speak straight into his life this wonderful morning. Every arrows, every deeds that are done, every words that are fired, in the name of Jesus, we uproot it. Hallelujah. In the name of Jesus, we call the healing. In the name of Jesus, we command the restoration. Hallelujah, in his life. Whatever he's going through right now, right here, hallelujah, that as he touches the screen, Father God, your power, your authority, hallelujah, this wonderful morning will flow into his life. Father God, that he knows, hallelujah, that his family will see that there's restoration, hallelujah. Oh, hallelujah, this wonderful morning, Father God, we pray over his life. We pray over his tomorrows, Father God. Every arrows that are fired, Lord Jesus, we uproot it, hallelujah. Oh, we bind it and we cast it into the lake of fire. Oh, where it truly rightfully belongs. Almighty Father, we pray and he receives in the name of Jesus. Father God, we pray this prayer in Jesus' mighty, wonderful and awesome name. Amen. Amen. Hallelujah. We have a prayer text this morning, I am Joe, my left hand is swollen, and he needs prayers this morning. ask you to repeat it and pray for Joe's. Jiova na Tamai keimami lomalagi, masulaka na bula nei Joe na mataka nikua. Io, Turaga. Tiko na ligana, vinaka vakalevu Turaga, qai borovi koya na nodra taucoko. Io, Turaga. Hallelujah. In the name of Jesus. Yes, Lord. Io, Turaga. O vinaka vakalevu Turaga. Na gacagaca sa cani, vakavinakataka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni vakasinaiti koya na yalo ni Turaga. Vosa bula ka sa vakalevu koya, Turaga, na cei. Batabata beka na yagona Turaga. O, qai kauta tani Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, qai vakatari koya Turaga. O kaya ni o na kona tiko me vaya. Me kauta laivi na matetaka tiko koya Turaga. Vosa bula ka sa vakalevu koya, Turaga, na cei Jisu, sa bula ko Jisu. Hallelujah. Me na saravi kemuni Turaga. O Jisu ni vakabula. Amen, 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 amen. Our next text for us this morning, but before we take that, read the text, we will take the next call on the line. Praise the Lord. Amen. E tauvimate cava? E, kakua dau mosi tiko na yagona, vata kei na nona kese, nona uto beka se cava, kakua dau mosi tiko mai. Amen. Sa donu, you believe wherever you're sitting, wherever you're calling in from, if she's there, ask her to touch the screen and believe that God is going to heal right here, right now. And I will ask Pastor Nusilele to pray for us this wonderful morning. Emeni. Ko iko na marama, au qiri tiko mai na mataka ni siga edaidai, rogoca vakavinaka na mataka nikua. Na mate qori e sega ni nona itavi me mai solia na yalolailai ena loma ni vuvale. Rogoca vakavinaka ko iko na mate ena mataka ni siga edaidai. Ena yaca i Jisu, keitou sa vakarota na Kalou, na kaukauwa ni dra i Jisu. Ubiraki kina na nona bula na vada ni Kalou oqo ena mataka ni siga edaidai. Ena mataka ni siga edaidai, kemuni ko ni kaya ena nona ivola na Efeso na Kalou ena mataka nikua. Dau kauta na bula mai vakaruru ni ulu. Qai dau kauta na iseleiwau, ni koya na yalo, na iseleiwau na Yalo Tabu, sa i koya oqori na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou me ubiraki kina na marama oqo ena mataka ni siga edaidai, na vakanananu, nona gagadre ena mataka ni siga edaidai Turaga. Me sotavi ena mataka nikua na nomuni vosa, na vosa ni bula ena mataka nikua. Keimami masu ena vakabauta ena yaca i Jisu, keimami vakarota na kaukauwa ni mate oya, sega ni dua na nona kaukauwa ena mataka edaidai. Jisu Karisito, sega ni dua na ka e veisau vua. E masu, era duri na wamalai, e rogo na didivara, e rai na mataboko, e mudu na idavedave ni dra. Tu cake na mate mai na ibulubulu ni bogi va. Cava na kena dredre me cakava kina o koya na cakacaka veivakurabuitaki vua na marama oqo ena mataka ni siga edaidai. Na yalo e vakabauta oya, duri kina na nomu idavodavo ni tauvimate ena mataka nikua. Vakaroti na yaca i Jisu me ubiraki kina loma ni rumu kei na nomu bula tale ga ena mataka edaidai. Rokovi, dokai kina na Kalou ena vukumuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. This wonderful morning, we have only a few minutes left with us, and we have another prayer request texted through this morning. My name is Ioana, and I'm experiencing a cyst in my stomach. Also, there is something that's growing in my womb. And according to doctors, this can spoil my chances of having a baby. Amen. Before we pray for Ioana this wonderful morning, let's take the next caller on the line. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kerea na veimasulaki. Emeni, mai. Gadreva me masulaki na bula na marama na tinaqu. Na yacana o Walesi, qo mai Nadi. Vakilai tiko na tauvimate, na nona bula, na mosi ni yagona, mosi tiko na tabana, mosi tiko na uluna, na yavana. Kerea na veivuke ni Kalou ena nona bula. Me soli na veivakabulai, me vakaukauwataki tale na nona bula. Me rawa ni duri tale, ka duri doudou, me tusanaka na vinaka ni Kalou. Hallelujah. Amen. Sa kina na noqu bula, na noqu gagadre. Gadreva tiko na sasaga, na kena gadrevi na veisere. Kerea na veivuke ni Kalou me vakarawarawataka ena veikatuba, o koya na dodonu na katuba, e so na katuba, o koya na dolava. Kerea na veivuke ni Kalou ki na noqu bula. Vinaka, amen. Hallelujah. Amen. My sister, wherever you are this wonderful morning, I believe that God provides. He is Jehovah Jireh. Hallelujah. He is Jehovah Jireh. And he, na veivakarautaki na nomu bula ena mataka ni siga nikua. Io vakabauta, you must believe. Never doubt it. You must believe. Hallelujah. You and your mom, wherever you two sit this wonderful morning, touch the screen in the name of Jesus. Almighty Father, we pray this wonderful morning. We thank you, Father God, for the opportunity to pray over family, Lord. A daughter that's concerned over her mother, Father God. And the mother, Father God, that is sick. Internal, external, Father God. Everything that is said and done, Father God, we do not know. Everything that happens and evolves around the family, we cannot see, Father God. But because you are the creator, Father God, you were here yesterday, you are here today, and you will be here forevermore. Father God, we pray over their lives, Father God. There is a family that believes in you. There is a family that trusts in you, Lord Jesus. They pick the phone, Father God. They make a decision, Turaga. Hallelujah. Me ra qiri mai, Turaga, because only you, only you, Lord Jesus, can provide the solution in their problems, Father God. Whatever they are going through, Father God, we pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Everything that is not of you, every spirit that is in the household, every spirit that is tormenting, hallelujah, the mother this wonderful morning. Father God, we pray. We pray, Father God, in the name of Jesus, we uproot it. In the name of Jesus, we bind it. In the name of Jesus, we cast it into the lake of fire. Oh, Father God, we call the healing right here, right now. We call the restoration in her life, Father God. Designed, Father God, and operated as you have created it so, Father God. We pray, Father God, for all our organs internal. We pray for every thing that is external, Father God, that is not of you, Lord Jesus. We command the healing right here, right now. Oh, in the name of Jesus. No other name, Father God. Oh, the name, hallelujah. Oh, that we worship, the name that we praise, the name that gives the healing and the power and the authority. Oh, this wonderful woman. Father God, we pray for her life, that as she prays for her mom, so she is, Father God. She needs, hallelujah, help. She needs direction. She needs clarity, Father God. Oh, in the choices that she's making, Father God, this wonderful woman. Turaga, we pray over her life, Father God, that as she sits in a belief and trust in you, Father God, me na vakila, Turaga, that she will come to know, she will see and believe, Father God. Oh, that you are Jehovah Shammah, you are Jehovah Rapha, hallelujah. You are Jehovah Jireh, Turaga, this wonderful morning. That she will see, experience, Lord, hallelujah, to tell the goodness, Father God, of you in her life and in the life of her family. Father God, we pray over her life, we pray over the family, we pray over the compound, Lord Jesus. Seal and cover it, Father God, from the tip of the head to the tip of the toe, Father God, from the inside of the rooms, the outside, Father God, the compound. Oh, hallelujah. We pray, Father God, oh, your holy guardian angels will watch over them, will watch upon them, Father God. Hallelujah. That they will feel the healing, they will feel the restoration, they will experience your power, your glory, hallelujah, in their household. Almighty Father, we pray this prayer in Jesus' mighty, awesome name we pray. Everyone say amen. Hallelujah. Hallelujah. This wonderful morning, time is slowly catching up with us as we come to an end of our Miracles Do Happen program for today. Today, we just want to take this time as a host and also as pastors and senior pastor praying for us, to thank you, our viewers, those who have found the time to call. Thank you for believing that Jesus is the answer. Thank you for believing that He can change your situation. Thank you for the great testimonies that you are going to testify. Hallelujah. And we also take this time to thank those who have tuned in from abroad, those who will be watching this program later. If you've tuned in later and certain prayer points we have been praying over, you can also pray the same prayer points. If you are going through the same suffering, if you are going through the same hard times, hallelujah. In the name of Jesus, we are claiming this to be yours too. Believe in the name of Jesus. Believe, believe. Never doubt Him, because His word says it so. If you believe and you never doubt me, everything you ask in my name, it shall be so. Amen. And today we also take this time and the opportunity to thank our hardworking staff here at Mai TV, the hardworking staff here at Mai TV. Hallelujah. That make sure and ensure that this program comes live to you in your living room. We thank the Lord that we can go through another hour of blessing the people, blessing the nation, blessing you, our viewers, through prayer. We also take this time to thank the CEO of Mai TV, Mrs. Rachel Vulaono, and Mr. Stanley Simpson. Not forgetting the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, hallelujah, Senior Pastor Atunaisa Posea Vulaono. For such a platform as this, a platform that reaches out to every corner of the country, a platform that reaches out to the world and those that are tuned in today, that your lives can be blessed, that we are equally blessed, that we can be of service through our prayers. Because this God has never changed. Yesterday, today, and forevermore. Hallelujah. In the face of what we are going through now, one name is always mentioned, and it is the name of Jesus. For those of you who are viewing, this is the name that brings healing. This is the name that brings restoration. This is the name that brings togetherness. This is the name that will answer your every problem. And from us here in the studio, we once again thank you for tuning in, and we wish you a blessed day. In Jesus' name we pray. Amen. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.